Китәм әле. Тием әле, тием әле, тик сиңа киләм әле. Ак яулыкны әниләрне бер сөеп китәм әле. Тием әле, тием әле, тик сиңа киләм әле. Татлы сүзле бабайларга баш иеп китәм әле. Тием әле, тием әле. Гүзәлия Йолдыз. Ай биебез, биебез, татар бию биебез. На теплоходе. Давайте вместе будем петь. Теплоход и гудок разбудил городок. На причале толпится народ. Все волнуются, ждут только 10 минут. И здесь всего лишь стоит теплоход. Здесь всего лишь стоит теплоход. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не могу. Приехать сюда, и казалось тогда, что ты мне предназначен судьбой. А потом целый год я ждала теплоход, чтобы вновь повстречаться с тобой, чтобы вновь повстречаться с тобой. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не могу. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не могу. Вот опять теплоход убавляет свой ход. Для того, что не сбудется, жду. Первый снег в городке, первый лед на реке. Я к тебе по нему не дойду. Я к тебе по нему не дойду. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не могу. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не могу. Да, а, а, молодцы! Вот. Спасибо. Рәхмәт. Гүзәлия Йолдыз. Бөтебез дә яхшы була. Ой биебез. Татар бию яхшы биебез. Свара тоже ансамбле следующим. ташӑ ансамблӗ. Илемлӗх ертӳҫи Чӑваш тата Раҫҫей культура таврипе ӗҫченӗ, Душа России преми лауреачӗ Анатолий Музыкантов. Сцена ҫине васкаҫҫӗ Алена Сергеева тата Гузелия Йӑлдыз. Шап-шура сирӗн куҫ умӗнче тӗл пултӑм ҫуркунне савнине. Шап-шура сирӗн куҫ умӗнче тӗл пултӑм ҫуркунне савнине. Ҫут ҫамрӑклӑх таса ӗмӗтӗнче вӑл пӗрлештерчӗ ик чӗрене. Ах, сирень, шур сирень, ах, сирень, шур сирень, ах, сирень, шур сирень, тусӑ кай сирень. Ах, сирень, шур сирень, ах, сирень, шур сирень, юрату парнелен, кӑмӑла ҫӗклен. Ах, сиренем, нигә бу егетем, яшьлегемнең солтанында. Ах, сиренем, нигә бу егетем, яшьлегемнең солтанында. Шушы язда бик бирештек без, мәңгелеккә бергә калырга. Сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, яшьлегем язлары. Сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, кадерлим әле дә сөйгәнем назлары. Язлы белән сөю егете, язмышлар бергә бәйләде. Язлы белән сөю егете, язмышлар бергә бәйләде. Әйдә ике кара кошларда, Әйләнергә сөюгә бергә. Сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, яшьлегем язлары. Сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, кадерлим әле дә сөйгәнем назлары. Язы килә, ярсу язла, ак сиренә чәчәк аталар. Язы килә, ярсу язла, ак сиренә чәчәк аталар. Безнең дә бит сөю елларыбыз, мәңге сүнмәс булып калалар. Сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, яшьлегем язлары. Сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, кадерлим әле дә сөйгәнем назлары. Сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, яшьлегем язлары. Сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, кадерлим әле дә сөйгәнем назлары. Сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, яшьлегем язлары. Сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, кадерлим әле дә сөйгәнем назлары. Сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, яшьлегем язлары. Сиренә чәчәге, сиренә чәчәге, кадерлим әле дә сөйгәнем назлары. Алена Сергеева. Гүзәлия Йылдыз. Йылдыз. Тавтапуҫ сире. Тавах сире. Тепӗр черетлӗ юрӑ. Сире валли парне пултӑр. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Каччӑсем нумай килеҫҫӗ ман пата кун. Вӑрмар районӗнчи Чупай ялӗнче пурӑнакан Галина Васильевна Егоровна нумай пулмасть 60 ҫул юбилейӗ пулчӗ. Тӑванӗсем, ӗҫтешӗсем Галина Васильевна саламлаҫҫӗ, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунаҫҫӗ. Сцена ҫинче Василий Николаев. Сердце моем, В паутине облачных дней. Только как увидел ее, Стало и светло, и теплей. Заиграла в сердце капель, И в душе проснулся апрель. И любовь, что долго спала, Обрела два белых крыла. Просто подари мне один только взгляд И волшебный свой поцелуй подари. И я сразу сказочно стану богат, Богаче, чем все принцы и все короли. Просто подари мне один только взгляд И волшебный свой поцелуй подари. И я сразу сказочно стану богат, Богаче, чем все принцы и все короли. Запахи цветов и весны, Даже среди лютой зимы. Вернусь, даже среди лютой зимы. Не отдам тебя никому, Вызову весь мир на войну. И когда с победой вернусь, В волосы твои окунусь. Просто подари лишь один только взгляд И волшебный свой поцелуй подари. И я сразу сказочно стану богат, Богаче, чем все принцы и все короли. Просто подари лишь один только взгляд И волшебный свой поцелуй подари. И я сразу сказочно стану богат, Богаче, чем все принцы и все короли. Подари, просто подари. Просто подари лишь один только взгляд И волшебный свой поцелуй подари. И я сразу сказочно стану богат, Богаче, чем все принцы и все короли. Просто подари лишь один только взгляд И волшебный свой поцелуй подари. И я сразу сказочно стану богат, Богаче, чем все принцы и все короли. Подари, просто подари, просто подари. Чӑваш патшалӑх опера театрӗн солисчӗ Василий Николаев. Кукеҫре пурӑнакан Мария Арсентьевна Шачкован паян ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл тухтӑр. Ӑна тӑванӗсем, ӗҫтешӗсем саламлаҫҫӗ, ырлӑх-сывлӑх телей ӑнӑҫу сунса юрӑ парнелеҫҫӗ. Сцена ҫинче Светлана Печникова. Странные ночи, ты совсем один, грустишь у окна. Странные ночи, ты совсем один, а я холодна. Странные ночи, только ты чужим вдруг стал для меня. девчонки страны для любимых мужчин рождены. В эту лунную ночь я твоя, эта лунная ночь для тебя. В эту лунную ночь все девчонки страны для любимых мужчин рождены. Блики скользят по крышам, ты теперь другой, другая не я. Кто-то тихонько дышит, лед растает в сердце, шепчет любя. Блики скользят по крышам, только ты родным вдруг стал для меня. В каждой планете еще сходит луна. В эту лунную ночь я твоя, эта лунная ночь для тебя. В эту лунную ночь все девчонки страны для любимых мужчин рождены. В эту лунную ночь я твоя, эта лунная ночь для тебя. В эту лунную ночь все девчонки страны для любимых мужчин рождены. В эту лунную ночь я твоя, эта лунная ночь для тебя. В эту лунную ночь все девчонки страны для любимых мужчин рождены. В эту лунную ночь я твоя, эта лунная ночь для тебя. В эту лунную ночь все девчонки страны для любимых мужчин рождены. В эту лунную ночь я твоя, эта лунная ночь для тебя. В эту лунную ночь все девчонки страны для любимых мужчин рождены. Спасибо. Екатерина Сергеевна Петрова паян ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл 25 ҫул тултарать. Паян вӑл залра. Ӑна ӗҫтешӗсем, тӑванӗсем ҫуралнӑ кунпа саламлаҫҫӗ, телей сунаҫҫӗ. Сирӗн ятӑпала сцена ҫинче Любовь Афанасьевӑпала Валерий Клиентов дуэчӗ. Вӑл юрӑ сире тивӗҫтерессе шанатпӑр. Тархасшӑн. Сан патна часрах ман ҫитес килет. Кӗске тетӗн-и, чун савни мана? Аса илетӗн-и, чун савни мана? Кӗске тетӗн-и, чун савни мана? Аса илетӗн-и, чун савни мана? Кӗске тетӗн-и, чун савни мана? Аса илетӗн-и, чун савни мана? Аса илетӗн-и, чун савни мана? Кӗске тетӗн-и, чун савни мана? Аса илетӗн-и, чун савни мана? Аса илетӗн-и, чун савни мана? Тӑтӑш. Сӑмах май, Валерий Клементьевӑн творчествине хисеплекенсене ноябрӗн 15-мӗшӗнче ҫак залра хапӑл тусах кӗтетпӗр. Килӗр, ҫӳрӗр, пӗрле пулӑр. Таврапӑҫ. Ираида Васильевна Солтаевӑн телей ӑнӑҫу влаҫне юрӑ парни тӑваҫҫӗ. Сцена ҫинче Алена Сергеева. Тӳпере ҫитмен ҫӑлтӑр, алтӑр ҫӑлтӑр чи ҫутти, ҫӗр ҫинче телейӗм пултӑр, чун савнин хитре ути. Ҫӗр ҫырли мана ҫеҫ савтӑр, ялӗ уҫтӑр чӗрене, пилӗке чечек пек аптӑр, ҫитӗр ытамне. тӑван ҫӗршыв ҫинчен, чӑваш ҫӗршывӗ ҫинчен. Эпӗ хам чӑваш пулнипе, чӑваш чӗлхипе калаҫнипе питӗ савӑнатӑп, мухтанатӑп. Чӑваш ҫӗршывӗнче ҫуралса ӳснӗшӗн те питӗ мухтанатӑп. Ҫавӑнпа та кӗтсе илер ҫӗнӗ юрӑ сире валли парне. Чи юратнӑ ҫӗршыв Чӑваш Ен! Ҫӗршывра йыш ҫуралнӑ, унӑн ячӗ черчен Чӑваш Ен. Кун-ҫула пӗр унпа ҫыхӑнтарнӑ, эп саватӑп сана хаклӑ ен. Чикӗре хулара пурӑнатӑп, ҫӑкасем ӑшӗнче Шупашкар. Ватӑла камапа шав сӑнатӑп, тӗп хулам вӑй-хала тесе пар. Чи хитре чӗлхепе калаҫатӑп, чӑвашла аннесен чӗлхипе. Тӑван ҫӗрӗм санпа мухтанатӑп, аллунта сан мерчен тилхепе. Чи хитре чӗлхепе калаҫатӑп, чӑвашла аннесен чӗлхипе. Тӑван ҫӗрӗм санпа мухтанатӑп, аллунта сан мерчен тилхепе. Тӗрлеме тӗрлетӗп, Ир ҫинчен сӗрсен паллисем. Савӑнса тӗнчене пӗлтеретӗп, Хӗвелтен чӑваш ен тӗррисем. Чи хитре юррӑма эп юрлатӑп, Чӑваш Ен кӗввисем чунӑмра. Кӗреке хушшинче шеп ларатӑп, Тӑвансене ҫиҫет умӑмра. Чи хитре чӗлхепе калаҫатӑп, Чӑвашла аннесен чӗлхипе. Тӑван ҫӗрӗм санпа мухтанатӑп, Аллунта сан мерчен тилхепе. Чи хитре чӗлхепе калаҫатӑп, Чӑвашла аннесен чӗлхипе. Тӑван ҫӗрӗм санпа мухтанатӑп, Аллунта сан мерчен тилхепе. Чӳхре ташлама эп ташлатӑп, Чун-чӗре тӗррисем хулӑмра. Тус-тӑван эп сире юрататӑп, Вӑрӑм ӗмӗр сунап пурнӑҫра. Чи хитре чӗлхепе калаҫатӑп, Чӑвашла аннесен чӗлхипе. Тӑван ҫӗрӗм санпа мухтанатӑп, Аллунта сан мерчен тилхепе. Чи хитре чӗлхепе калаҫатӑп, Чӑвашла аннесен чӗлхипе. Тӑван ҫӗрӗм санпа мухтанатӑп, Аллунта сан мерчен тилхепе. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Эпӗ чӑнах та чӑваш Чӑваш Енпе мухтанатӑп питӗ. Хам Шупашкарта пурӑннипе питӗ мухтанатӑп тавтапуҫ сире. Тавах. Христос воскрес! О, пӗлетӗр-ҫке. Ну, эп ҫак сӑмахсене вилсен те манса каймастӑп пулӗ. Йӗркипе каласа паратӑп. Ну, эпӗ те сирӗн пекех ҫынах. Эсир пурте пӗлетӗр, кашни ӗҫлекен ҫыннӑн ҫулталӑкне пӗрре медкомисси тухмалла. Вот. Кӑҫал ман медкомисси шӑп та Мӑнкун эрнинче тухмалла пулчӗ. Ну, эп те сен пекех ҫынах, тавтапуҫ. Ирхине тӑтӑм, тумлантӑм, тухрӑм троллейбуссем чарӑнакан вырӑна. Ҫитрӗ троллейбус, халӑхӗ туп-тулли. Аран-аран хиркеленсе водитель кабини патне пырса тӑтӑм. Мана кондуктор курнӑ. Кӑшкӑрать хыҫалталӑк патӗнчен арҫын тет, мӗн унта сан малта тет. Эп малтан ӑнланман. Мӗн малта, арҫын мӗн малта? Унччен те пулмарӗ, ман пата хиркеленсе иртрӗ те мӗн питӗ йывӑр ӗнтӗ кӑларса кӑтартма терӗ. Кур-ха, куҫран пӑхса мана ҫакӑн пек мӑшкӑлать. Мӗн ҫӗркаҫ пӗчченех ҫывӑртӑн-им? терӗм те мӗнле вӗресе кайрӗ. Хама ханса юлтӑм. Мыскара кунпа кӑна вӗҫленмерӗ. Ҫитрӗм поликлиникӑна, кӗмелли кабинетсе кӗрсе тухрӑм, черет ҫитрӗ терапевт патне кӗме. Ну, эпӗ те сан пекех ҫынах. Кӗтӗм. Терапевт мана пилӗк таран салтӑнтарчӗ. Хӑй Ик хӑлхине пӗрер трубка чикрӗ те мана итле пуҫларӗ. Надо же, тет, да, надо же, тет. Надо бы, терӗ хӑйхискер. Ма апла каларӗ, ӑнланмарӑм. Унтан мӗн, манӑн чи ачаш вырӑна кӑтартма ыйтрӗ. Ну, тухтӑр ыйтать та-ха. Кӑтартрӑм. Маҫа пулчӗ. Ну, надо же, тет. Надо бы, терӗ. Селедка илчӗ те пӗрне сӑрласа ячӗ. Ма пахтанчӗ нимӗн те ӑнланмарӑм. Унтан медицина кӗнекине темке ҫырса хучӗ те хай хӑвӑртрах вӗҫтерчӗ. Хирург патне терӗ, унтан ман пата каялла килетӗн терӗ. Нимӗн те ӑнланмарӑм, ма пахтанчӗ-ха ку? Вӗҫтертӗм хирург патне ҫитрӗм те ҫапла-ҫапла тетӗп, терапия сирӗн пата ячӗ тетӗп, калӑр-ха тархасшӑн, мӗн сиксе тухнӑ-ши унта манӑн тетӗп. Хирург калать, ан кулян терӗ. Сиксе тухнӑ пулсан касатпӑр терӗ. Мӗнле каспа ларайне чиперехчӗ. Кӑтартма ыйтрӗ. Ну, тухтӑр ыйтать та-ха. Кӑтартрӑм. Маҫе хӑйне, о, надо же, тет. Надо бы, терӗ. Йотӑ илчӗ те теприне сӑнласа ячӗ. Мӗн хӑтланасшӑн, нимӗн те ӑнланмастӑп. Унтан медицина кӗнеки ҫитет ҫырса хучӗ те халь вӗҫтер каялла терапевт патне те каскалла Вӗҫтертӗм терапевт патне ҫитрӗм те ҫапла-ҫапла тетӗп. Хирургсем пата каялла ячӗ тетӗп. Калӑр-ха тархасшӑн, мӗн пулнӑ-ши унта манӑн тетӗп. Медицина кӗнекине уҫса пӑхрӗ те а тет. Тепӗр ҫӗршыв пурӑнма пултаратӑн, халь нервный потолок патне кай терӗ. Мӗнле кабинетран тухрӑм, мӗнле кӗнекене уҫса пӑхрӑм, терапевт ҫырнӑ Христос воскрес тет. Хирурги ҫырнӑ воистину воскрес тет. Ват тухтӑрсем мӗнпе йӑпанаҫҫӗ. Сире кулайӑп чӗресӗр тӑрса лартӑпчӗ. Халь ман медкомисси тухса пӗтмелле тата кайрӑм нервный потолок патне. Ну вара ку чӑн-чӑн артист. Эп ҫӑвар уҫса пӗр сӑмах каличчен вӑл хӑйӗн мӑлатукӗпе хӑлаҫлана пуҫларӗ. Посмотрите вправо, посмотрите влево, вверх-вниз закрой глаза, достань, терӗ, зубами нос, терӗ. Ну вӑл пултараймасть тесе шутларӗ-ха та. Эп ун сӑмсине ярса илтӗм. Хам та кабинета тухса вӗҫрӗм. Вӑт сан пек инкек курса килтӗм. Пӗлместӗп тепӗр ҫул мӗн пулать. Тата пуҫ. Нумаях пулмасть ҫак залра ларакан Владимир Владимирович Тепутин, те Иванов, пӗлместӗп, 55 ҫул тултарчӗ. Владимир Владимирович, тархасшӑн тухӑр-ха ҫак сцена ҫине. Сире валли ятарласа Алина Варна Вӑрттӑн тӑшмансем ятлӑ сериалти пӗр дискне виҫҫӗмӗш пайне парнелесшӗн. Ӑҫта эсир? Парне Галина Ивановнӑран хӗрӗртен тата кӗрӳрен салам. Сире саламлаҫҫӗ 55 ҫул тултарнӑ ятпа. Тӑвансем, манӑн шкулти директор нумай иккӗсем лартнӑ мана. Тавтапуҫ сире, саламлатӑп сире, сывлӑхлӑ пулӑр. Сире валли юрӑ парне кайрах юрать пулать. Халӗ вара тавтапуҫ, сывлӑх сунатпӑр сире. Юратса пурне те. Над полем жизни вьется мотылек, Полет на слабых крыльях невысок. Напрасно мама просит подождать, Судьбу стремится юность испытать. А в небе звезды яркие горят, Влекут они девчонок мотылят. Как скучно то, что мама говорит, И в небо юный мотылек летит. Мотылек, куда же ты летишь? Погоди, ведь ты в огне сгоришь. Беззаботно взлетая, жизни не зная, Прямо в пламя угодишь. Мотылек, куда же ты летишь? Погоди, ведь ты в огне сгоришь. Беззаботно взлетая, жизни не зная, Прямо в пламя угодишь. Не думает пчелка-мотылек, Что жизнь ее, как осенью листок, Закружит яркий звездный хоровод, Когда бродяга ветер позовет. Пока сквозь ночь они летят на огоньки, Сгорают лишь в лучах лисы. Но в небо юный мотылек летит. Мотылек, куда же ты летишь? Погоди, ведь ты в огне сгоришь. Беззаботно взлетая, жизни не зная, Прямо в пламя угодишь. Мотылек, куда же ты летишь? Погоди, ведь ты в огне сгоришь. Беззаботно взлетая, жизни не зная, Прямо в пламя угодишь. Мотылек, куда же ты летишь? Погоди, ведь ты в огне сгоришь. Беззаботно взлетая, жизни не зная, Прямо в пламя угодишь. Мотылек, куда же ты летишь? Погоди, ведь ты в огне сгоришь. Беззаботно взлетая, жизни не зная, Прямо в пламя угодишь. Тавах. Тавтапуҫ. Никита, манӑн пулас кӗрӳ. Хамах кӗрӗве хамах ӳстеретӗп, хваттерне те хамах туса паратӑп, тӑвансем. Ну ӗнтӗ, пулӑшмалла та-ха. Халӗ вара ҫакӑнта тепӗр хут аса илес килет, мӗншӗн тесессӗн юрри кӑмӑла каймалла пулмалла. Владимир Владимирович Малов тепӗр хутчен сире юратса хамӑран юрӑ парне пултӑр. Сирӗн ҫакӑнта пӗрле тӑвансем килнӗ тата ыттисене юратса, чӑваш халӑхне юратса. Эй, тӑван, тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар. Юрлатпӑр-и? Юрлатпӑр. Тӑван яла таврӑнсан, атте-аннене курсан, манӑн чунӑм савӑнать, юрӑ юрлассӑм килет. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, хамӑр йышпа савӑнар. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, хамӑр йышпа савӑнар. Сӗтел ҫинче хуплу пур, сакки ҫинче сӑри пур. Ҫак сӑрине тӑвансемпе ӗҫсе тӑма кӑмӑл пур. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Эй, тӑван тус-тӑван, Каяс килмест тӑвансем, хам ҫуралнӑ кил-ҫуртран. Анчах пирӗн каймалла, сирӗнтен уйрӑлмалла. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Алина Арна. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар. Ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар. Ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Тавтапуҫ тӑвансем. Сире декабрӗн улттӑмӗшӗнче ҫак трактор тӑвакансен культура керменне чӗнетӗп. Тавтапуҫ. Тавах. Алина Барана. Чӗнетӗп, кӗтетӗп. Тавтапуҫ сире пурне те юрататпӑр. Ку чечекки манӑн. Илсе каям-ха. Ҫапла ӗнтӗ мана памарӗҫ пӗр чечек. Кашни кун парнелемеҫҫӗ. Эпӗ ятарласа тухрӑм ҫавӑнта утрӑм. София Ротаро тухсан чечек пуҫтарать вӗт. Эп те чечек пуҫтарма тухрӑм. А, сан, сан пулать, пулать. Тавтапуҫ. Паян залра 98% аслӑ шкул вӗренсе пӗтернисем. Чӑнах та, тӑванӑмӑрсем, студент вӑхӑчӗ вӑл ҫав тери интереслӗ вӑхӑт. Мӗн ватӑлса виличчен те ҫак студент вӑхӑтӗнчи пурнӑҫ ӑсран каймасть. Ну ӗнтӗ студентӑн сессирен сессине теҫҫӗ те, сесси вӑхӑчӗ вара ҫав тери интереслӗ путишле те пулса тухать. Пӗрре ҫапла пӗр студент. Аудиторинчен экзамен парса тухрӗ тет те, юлташӗсем сырчӗҫ тет, ну мӗнле экзамен патӑн? Мӗнле-мӗнле? Чиркӳри пек. Мӗнле чиркӳри пек? Ҫапла профессор ыйту парать те эп хӗрес хывап. Эп хуравлап та профессор хӗрес хывать. Тепрехинче профессор студентран ыйтать, ну, кала-ха, тӑванӑм, сӑмсаран юнансан мӗн тумалла? Мӑй ҫине жгут хумалла. Тепрехинче профессор билетсем пӗр студент кӗҫҫет те пӗр билетне илчӗ те пӑхрӗ те иккана чиксе хучӗ. Профессор, эс мӗн хӑтланан? Макарена чиксе хутӑн. Профессор юлташ пӗлетӗр-и, мана 13-мӗш номерлӗ билет лекрӗ, эп питӗ тӗшмӗшлӗ ҫын ӑна хуравламастӑп. Мӗнле хуравламастӑн? Мӗнле хуравламастӑн? Эс кунта хӑвӑн йӗркесем туса ан тӑр. Час мӗне тупатпӑр, шыраса 13-мӗшне тупрӗ тет. Студента тыттарчӗ тет. Лешӗ пиллӗк паллӑ хуравларӗ те тухса кайрӗ тет. Юлташӗсем сырӑнса илчӗҫ тет. Ну мӗнле, мӗнле экзамен тытрӑн? Пиллӗк паллӑ. Вара эс пур билетсене те вӗренни? Ҫук, 13-мӗшне кӑна. Тепрехинче профессор, билетсем, пӗр студент кӗчӗ те пӗр билетне илсе пӑхрӗ тет, хучӗ тет, теприне илсе пӑхрӗ, теприне. Профессорӑн чӑтӑмлӑхӗ пӗтрӗ тет. Зачеткуна кӳр-ха терӗ те, виҫҫӗ паллӑ лартса пачӗ те кайма пултаран терӗ. Аудиторинче ларакан ун юлташӗсем, ара вӑл ним те хуравламарӗ, мӗншӗн ӑна виҫ лартса патӑр? Юлташсем, терӗ тет профессор, енчен те ҫын шырать пулсан, вӑл мӗн те пулсан пӗлетех. Вот ҫав пек тускарсем. Кунта саламлӑ ҫырусем. Апаш ӗнтӗ пурӑнакан Николай Миронович Смирновӑн юбилей 60 ҫул. Ачисем, мӑнукӗсем саламлаҫҫӗ, ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунаҫҫӗ. Пирӗн аппан йӑмӑкӗн, хӗрсемӗн, Капитонова Любовь Алексеевнӑн нумаях пулмасть ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Эпӗ, эпир ун ячӗпеле юр парнелеме ыйтатпӑр. Эпир залра ларакансем теҫҫӗ. Ну мӗне, тархасшӑн йышӑнса илсемӗр, сиртен тӑвала тепӗр хутчен. Эсир пурте пӗлетӗр, Валерий Клементьев. Кӗтсе илсемӗр. Пӗрле юрлама, ташлама юрать. Оп! Ҫурхи вӑрманта саркайӑк юрлать, саркайӑк юрлать, сасси янкаять. Ҫӳлте тӳлек лӑпкать сенече, Пит тухана, пит тухана турама. Ҫурхи тӳлек лӑпкать сенече, Пит тухана, пит тухана урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа, Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Тӗнчери пӗрре юрату кӑна. Ҫак юратупа выляма кирлӗ мар, Юратума, юратума вӑйӑ мар, Юратума хирти сарӑ чечек мар, Ӑна ӑна кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, Юратума, юратума вӑйӑ мар, Юратума хирти сарӑ чечек мар, Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ. Ташлатпӑр. Оп! Ӑшӑ ҫил вӗрсен хуранна вӑлать, сана сирсен чунӑм савӑнать. Шанчӑклӑ хитре кӑвак куҫсене Иртахҫанах, иртахҫанах сӑнаса, Анчах сӑмах, анчах сӑмах ҫитмест-ҫке. Юрататӑп тесе сана калама, Ҫав илемлӗ хитре кӑвак куҫсене Иртахҫанах, иртахҫанах сӑнаса, Анчах сӑмах, анчах сӑмах ҫитмест-ҫке. Юрататӑп тесе сана калама. Мӗнле маттур эсир! Ҫурхи вӑрманта саракайӑк юрлать, саракайӑк юрлать, сасси янраять. Ҫурхи тӳрӗк лӑпка каҫсенче Ертуган, ертуган, сана ватма, сана кура, сана кура туйӑмма. Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ҫурхи ӑшӑ тӳлек лӑпка каҫсенче Ертуган, ертуган, сана ватма, сана кура, сана кура туйӑмма. Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Сана кура, сана кура туйӑмма. Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Питӗ хавас сире юрӑ килӗшнӗшӗн. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Тӑван пуран кил-ҫурт пуян, ӗҫме-ҫиме унпа аван. Тӑван тесен чун хӗпӗртет, ҫунат сарса юрлас килет. Тӑвана телей сунатӑп, туссене телей сунам, ҫемьене телей сунатӑп. Килте тулли пулма вырӑсла ҫеҫ пилетӗп, юра евӗр парнеле. Эп сире телей сунатӑп, эп сире телей сунам. Туссем пуртан куҫу хавас, ӑстан пухса патвар утас. Туссем сиртен хавал ыйтап, аш пилле кӑмӑлшӑн савап. Тӑвана телей сунатӑп, туссене телей сунап, ҫемьене телей сунатӑп. Килте тулли купа вырӑсла ҫеҫ пилетӗп, юра евӗр парнеле. Эп сире телей сунатӑп, эп сире телей сунап. Ҫил-юртан тӗнче хитре, юратупа тапать чӗре. Килсен савниҫӗм ытама, телей пӗрле ҫеҫ шырама. Тӑвана Тавтапуҫ. Тавах, тавах, тӑванӑмӑрсем. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ман сире пурте ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ халӑха, пӗтӗм Чӑваш ҫӗршывне, хамӑн тӑвансене, тус-юлташсене, хамӑн ҫемьене, пурне те, пурне те пысӑк тав сӑмахӗ сире. Уйрӑмах тав сӑмахӗ каласа хӑварас пулать манӑн юрӑ авторӗсене Владимир Рыбкин, Виктор Дмитриев, Олег Прокопьев, Альбина Юрату, Виктория Захарова, Вячеслав Александров тата кам. Пурне те, пурне те тав сӑмахӗ. Ҫӗре ҫити пуҫ таятӑп сирӗн умӑрта. Черетлӗ юрӑ вара сире валли пултӑр. Пурӑнар-ха, тӑван, пурӑнар. Ялна ҫав пек пӗрле килӗштерсе пурӑнар. Пурӑнан катаман пурӑнан, ҫеҫке ҫурт сирень пек капмар. Пӗр-пӗрне ҫеҫ тӑван ларман. Пурӑнар катаман пурӑнар, ватӑсем пек пӗрле пухӑнар. Ирхи шевле пек ҫӑвнар, ырани пулнипе савӑнар. Пурӑнар катаман пурӑнар, акӑшсем пек пӗрле пухӑнар. Ирхи шевле пек ҫӑвнар, ырани пулнипе савӑнар. Пурӑнар катаман пурӑнар. Чӗререн юратан, юрату юррипе йӑпанан. Пурнӑҫ ҫулӗпе тухсан утан, пурӑнар-ха тӑван, пурӑнар. Пӗр-пӗрне ҫирӗп сывлӑх сунар, пур ӗҫре пултаруллӑ пулар. Юлташпа, тӑванпа канар. Пурӑнар, канар, пурӑнар. Пӗр-пӗрне ҫирӗп сывлӑх сунар. Пур ӗҫре пултаруллӑ пулар. Юлташпа, тӑванпа канар. Пурӑнар, канар, пурӑнар. Кӗнеке юррие кӗрлет, уйрӑлу саманчӗ ҫитет. Тӑвана тӑвансем манар мар, пурӑнар-ха тӑван, пурӑнар. Тӗл пулу ҫутисем умра, саламлать пире ватӑ йӑмра. Шанчӑкпа малалла шав утар, пурӑнар-ха тӑван, пурӑнар. Тӗл пулу ҫутисем умра, саламлать пире ватӑ йӑмра. Шанчӑкпа малалла шав утар, пурӑнар-ха тӑван, пурӑнар. Тӗлпулу ҫутисем умӑмра, саламлать пире ватӑ йӑмра. Шанчӑкпа малалла шав утар, пурӑнар-ха тӑван, пурӑнар. Тӗл пулу ҫутисем умӑмра, саламлать пире ватӑ йӑмра. Шанчӑкпа малалла шав утар, пурӑнар-ха тӑван, пурӑнар. Тӗл пулу ҫутисем умӑмра, саламлать пире ватӑ йӑмра. Шанчӑкпа малалла шав утар, пурӑнар-ха тӑван, пурӑнар. Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Тавтапуҫ пурне те. Тепӗр Тавтапуҫ.